Hello guys, we're here in number 36. No, 36. Oh. 36. Me and Elise are here. My name is Tito Rene Boy, and your name is Elise. Elise, what's your complete name? Elise Antupina. Oh, Elise Antupina. Let's see. Where are we? We're here in Fox Lake, number 36. See the view there? There's a lake. Then we're here. Come on, let's go. Show them. Where's our tent? There. Here. Modern din yung CR dito guys. CR. Let's catch some more. Liz is now catching butterflies. Where are butterflies? No. Let's go. Elise got one butterfly. Did you catch it? No, windblown. Who catch it? Look at this. Ooh, beautiful butterfly, no? Yeah. It's red with orange. Yeah. Orange, blue, yellow, what else? And black. Oh, black, yeah. See, hello. It's a rainbow. Yeah. Oh. Butterfly is here. There's more. Where are you going? What's yung kanta? Pwede kaya usahan dito sila randuha. Oh, si Madam. Oh, si Madam. Be, ang akong kape. Dili ko tuyo. Oh. Yan ang basurahan ito rin. I-orient sa i-orient. Kaya nakalimot ba si Faith? Asa niya siya nagtaon siya? Huwag kang basurahan, gihangin. Hindi ko gihangin. Huwag mo pagkat naman siya. Siya may kadaan na din. Delicious. Yan, naka-lipstick sa ako, Be. Ayaw, Be. Ayaw. 1, 2, 3, uy. Oh. Excited mo ba? Papunang pa naman. Wow. Oo, guwapo ka. Ayaw. Ay, shade. Asa mo ka mo shade? Asa this one? Ali, ganun. Jaime, move pa, Jaime. Hindi, magkakambalihan. Ay, mong balihan. Panaogan na yung mga bukan. Yung mga crew. Saan? Ibalik sa... Oh, shit. Look! Guwapa. Aya, ikaw luspat kay ka. Ito din. Samog lahi. Oh, lahi na dyan, oh. Oh? Oh. Asa naman, David? Tara, balik mo. Hala, isa na, all. Ay, asa imong baso? Ihaw na ginini mo. Hala, asa ni mag-camping na sila. Usam na ilang gyari di ay. Tara. Meron na pagwapa di ay. Hoy! Ano pagwapa ka? Oy, alin na dire? Ikaw, Darren. Dili, katan, tilaw na ko. Drive. Pero let's kayo liwat ka ni yung mama ba? Red lips kayo. Sa Sandy nila. Ulit sige, 20 para sa ato kuan. Ulit sige kay lusbat kay mo. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Tek, tek, tek. Happy birthday to you. Tek, tek, tek. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Pak, pak, pak. Cheers. Happy birthday. Ha, birthday naman diri ka sa Pilipinas. Oh. Hugo pa kayo. Oh. Kami ang kilay yun. Sipit. Kapi. Di, nag-ana. Tarawa sa. Sipit. Nag-ana. Ano man? Kaya. Luspat ka. Ikaw, red. Luspat kayo. Okay, sige lang. God, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Tek, tek, tek. Happy birthday. Tek, tek. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Tek, tek, tek. Kalingaw man yung tarang-tantang ba? Yahar dyan eh. Ting-ting. Ang lips. The loose part. What? Teka, wait. 1, 2, 3. Go butterfly. Yay! Okay na, ako niya. I-release ba? Bye-bye. What's your song? Hindi ko ayos ko na butterfly. Balik siya. Hello, ibalik siya. Bye-bye. Fly high, butterfly. Soar high. Daray. Balik. O, tanawa ni. Hardworking kayo mga lalaki. Hardworking kayo, tanawa. Na nagkukwaog ka ng kuan, kahoy, na nagluto. Pero ang mga asawa, tanawa, nagmarites. Wait, nagplano din sa Nagmarites. presentation. Among big show is coming next month. You guys, follow you guys. Watch out. Stay tuned. Ayos ay sulti Stay asa. tuned. Surprise. Okay, mura naman, di ba? Nai vegetable Japan. Ako kakuan. Murag pepper ra ilahang kuan. Bell pepper ra ilang na ibutang. Red gyapon akong lips. Oh. Faith. Red gyapon akong lips. Imo ha, Faith. Loose pad. Sander, can you close the... Di mo siya mag-drive, my friend. Alam mo, Sandra. O, mag-pray na. Sige, okay. Ay, si Ay. Ay, sige lang. You're not si Kuan Sander. Sa park. Ato sa park. There, inside. Doon lagi niya bangko. Lagi. Bangon to? Kang first lady ba ni? Napalit ko Ka first lady. Move ka rin, ate. Kaya para di ka lang mukon, ate. Ang James, selling na bangko. Di ba tira? Wala may problema. Sige na, ang birthday celebrant di akong kamid doon. Hala, uy, ikay mag-pray para na ako. Oh. Di mo na, birthday celebrant. Lagi. Gipasa man daw yun. Amen. God, our loving Father, we thank you for this wonderful opportunity to be gathered together sa mga pagkaon na amo ang giatubang karon. Daghang salamat sa pamilya, sa bagong pamilya, sa pamilyang gihatag nimo kanamo. Inaot mi nga imo kaming giyahan kanung grasya kusog na makapadayon sila sa ilang pang-adlaw-adlaw na panggibuhaton og mga trabaho sa daycare kung asa man sila na trabaho. O kaming tanan nga nag salo-salo karon. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Hoy, naglago din dugay maring tao. Wow, okay. Okay na. Okay. Okay.
Kaya ito. Ang pandesal na isagol na din as beer. Di na siya mga Sa'yo, ano sa'yo? Copy. Kaya mag-ibigyan ganyan si James na ikaw nung Manisal, Paris Cup ka ng kuan, beer. Lapin ka, O kanyo, disinfectant na jud. Oh. Disinfectant. Basta na yun. 99%. Sobra pa ni sponsor sa ISO. Oh. Nada si kan assistant. Disinfect. Oh. Oh. Hoy, pero LR jud ang pero LR jud ang ato ang kanang madam og kuano kog. Daray, oh. LR jud oh nalingko na banda na sila. Wala ko nilingkod. Oh, retire kasi mayroon siyang assistant cook. Nandito na. Pero bahala kayo dyan. Wala akong pake. Awa si Ricky. Wala akong pake. Bahala kayo dyan. Wait. Abangan. Mataan na. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Wish daw. Sundan gini sila. Yay! Ala! Wish na, wish. Next year ni camping ko anak po nanganak pa si Sally. Shut up po. Update sa pinanganak ko Jen. Oh, si Sandria. Allah. Po kay I am the expert na. Hilom-hilom lang si Faith. Basin si Faith. Kinairan eh. Og ting $5. Gikan kan Silene. Atong birthday girl. Oh. Loh, mana ni sombannya? Disco ral. oh, tilo. Allah, kadansin oh. Side step. Oh. O gato ang pinalagang Congressman o First Lady Madam Ang mayor. o gato ang Mayura o maamot na Mayura dili sa Yukon. Wait, Celeste. Uy! Uy! Stop. Hindi ala. Boy. Luna is going there. Hello. Yeah. Muli camping guys. Gawan. Fire road. Well, wala jump fire Girl Scout. Ay. Laguan. Lo. Sa amoy.
Kaya mapayawan. may makakad... totoo. Unfortunately, no.